33條咧就關於咧一啲 rates 嘅問題嘅。先講 statement one 先啦 ，magnesium oxide 咧係 base 嚟啦，咁佢會同啲 acid react 嘅。咁係唔係如果用1m 嘅 HCl 會快啲咧？佢 dissolve 得？咁的確係，因為咧你1m 嘅 HCl 咧佢係 strong acid 嚟嘅，咁你1m 嘅 HCl 就會 ionize completely 咧，佢有1 molar 嘅 H plus。不過咧，隔離個 ethanoic acid 咧，佢其實係一個 weak acid 嚟嘅。意思你一開始有1 molar 嘅ethanoic acid 咧，你最尾未必係能夠有1 molar 嘅 H plus 嘅，你可能只有得0.0000幾唔知啦，0.0001 molar 啦。咁即係話嗰個 concentration of H plus 咧係低啲，咁所以個 rates 咧亦都係會慢啲嘅。咁所以咧 statement one 咧係正確。第二個 statement 咧就關於咧 powder 嘅 marble 啦，佢同啲 acid react 嘅時候咧，即係 HCl react 嘅時候咧，係咪會快啲㗎？比起呢個 granule 嘅marble，咁 granule 即係意思咧，佢係一大粒嘅 powder 嘅 marble 咧就係即係 powder 咯。咁所以咧，你知 powder 嘅話咧，佢有多啲嘅 surface area 嘅，可以因為你reaction 咧就係要掂到㗎嘛，咁你如果好大粒嘅話咧，佢只有得外圍咧係能夠掂到出面嘅 acid 啦，佢入面嗰啲嘅空間係嘥咗，咁所以咧 powder 咧一定係會 dissolve faster 啦，即係 react 得快啲嘅。咁最後咧就係 H2O2 咧，佢會 decompose 係人都知㗎啦，就會出水同埋 oxygen gas 啦。咁如果有埋 MnO2 嘅話咧，就會再快啲。咁的確係因為 MnO2 咧係一個嘅 catalyst 嚟嘅，咁佢都可以咧用 Ki 亦都可以嘅。咁會加速得好快啦，咁所以 statement three 咧都正確，答案咧就係 dot。